Présent اللي باش يكونوا في dans la salle اللي هي في كيما قلنا le Palace Gamart le 24 avril prochain. Les inscriptions à 8h30. Ce sera les patrons d'hôtels, les directeurs commerciaux, les webmasters qui gèrent aussi les sites internet, les sites des hôtels. Aujourd'hui, quand même, il y a plus de 100 hôtels qui adoptent les nouvelles technologies. اللي هي حاجة مش خايبة في تونس. كنت أتذكر les hôtels qui fonctionnent avec la plateforme Cyberiza تخلقت فيها Cybertour ان ترافو العام 2002 وعام 2006 دونك ولات شركه يجري فيها سي وسيم جليس اللي نحييه بالمناسبه اللي عمل حاجات خارقه العاده من 2006 حتى لتوا. جو لو فيليسيت باسكو سون طارق العسادي وسيم جليس يوغا با تكنولوجي في با تكنولوجي في تونس. دونك tout ce que vous voyez en matière de vente en ligne aujourd'hui, j'ai commencé à le faire من عام 2001 و 2006 قلت لك كمل وسيم. دونك انا ريفوندو لا مارك سيبريزا ل 3 اس الوقت هذاك وكمل وسيم يعطيه الصحه في الطريق هذاك. Aujourd'hui معناها grâce à son agressivité il y a pas mal d'hôtels qui adoptent la technologie de la réservation en ligne et c'est déjà un grand pas. Il y a pas mal d'agences de voyage aussi qui ont copié sur Travel to Do بداوا يبيعوا في الاونلاين etc. قبل ما les agences ما يعرفوا كان تور اوبيراتور وصح كونترا وكان لو تي وبعث كليونات سينون لاجونس مبنكه اي لي زوتر اجونس اللي هما ليسونس بي كذا. دونك بالانترنت ولت ثم ديناميك. تخيل تدول عندها تور اوبيراتور عندنا واحد معناها on gère notre propre sort. On a créé la marque, une belle technologie, un bon marketing rusé, intelligent et un bon produit et des bons tarifs derrière. Et la machine tourne. Aujourd'hui, c'est quelque chose, c'est une tendance lourde, ce n'est pas une mode. Et ça me barche qui me contacte d'autres agences de voyage qui suivent le pas ou رجعت une dynamique. L'agence qui gère son sort, اللي ماشي معامله على تيو باش يجيب لك اليونت باش تخدم وتعيش. دونك هذا grâce à la technologie, grâce à internet. L'internet دزك القدام. Ça vous permet d'aller voir le client chez lui à la maison avec le mobile, avec les push mailing, les push SMS. Donc grâce à la technologie aujourd'hui قبل كنت تذكر كليون كانت تجيك كليون لاجونس وتوري لك البروشور ولا الكلاسور في 4 سوايع نتاع وتله خدمت سينو هكا مبنك وتستنى.